Moi hoishe koile toh moi baba laga morom bi najane, ama laga morom bi najane. Etia tak moi najane. Baba laga morom ki ase najane, ama laga morom ki ase najane. Hoile bi moi ekta kotha apni khan ke kobole mon ase. Even though I didn't have that opportunity to grab the love of my father and my mother, moi laga nijor laga ama laga morom, baba laga morom ki ase, etu ami napai kena thakishe koile bi, moi aji boldly apni khan ke kobole mon ase, Baba Jehovah laga morom toh hoishe koile toh ami logote hodai din thakishe. Aro etia bi thaki ase, aro hodai thaki thakibo tai laga morom toh hoishe koile toh. Baba laga morom ke bi dangor la, ama laga morom ke bi dangor la hoishe koile toh Isor laga morom ase de. Etu karne aji rati Isor toh ami khan ke koi ase, ami apni ke morom kuri kena thaki ase, apni ke bi koi ase. Even though hoi, apni sometimes you messed up. Apni messed up hoi jai. Yet again, tai laga morom toh apni laga opor te ba hatia nai koi ase de. Bhabna nakuribi, ami apni ke morom nakuri eneka nohoi, ami apni ke morom kuri ase. I forgive you, I love you koi ase. Etu hi Isor laga morom ase. Etu pra aji rati hoishe koile toh ami khali apni khan ke remind kuribole mon ase. Know and remember that the love of the Father is with you. Isor laga morom apni laga opor te ase de. Aru Isor laga morom apni laga opor te thaki ase toh limited nohoi, khotom hoi ja laga nohoi. Etu apni monthly recharge kura nishina nohoi de. Etu khotom hoi jaise eneka nohoi. Isor laga morom ketia bi khotom nahobo. Hallelujah. Etu karne John 3:16 te ami khan ke koi jaise ki etu prithibi toh beshi morom hoi jabo, tai laga bacha pathai jaise. Etu juntu manu bo biswas kuribo, etu khan bachi jabo koise no. Etu karne biswas kuribi apni. Biswas kuribi, etu driver ke apni laga jiban laga driver na, yani etu Jisu Krista, apni raja ase koina mani kena lua tai laga opor te biswas thakibi. Eneka para apni laga biswas toh tai laga opor te fit thakishe koile toh apni laga kamjori toh jitibo paribo. Hoile bi ami kamjor ase, etu jaga te eneka hoi thakile ami duijon laga biswas toh thik nohobo, ami duijon giri thake. Ami duijon etu same jaga te ahi kena punchi thake. Etu karne aji rati ami remind kuri dibole mon ase ki apni laga etu prithibi te khata journey ekta te apni kuntu journey jai kena biswas laga journey te Jisu Krista driver hoi kena thaka etu laga opor te biswas kuribi de. Eneka hoishe koile toh ketia bi khotom nohoa laga jiban toh ami duijon laga hobo de. Etu pra aji first night ase, moi khali apni khan ke remind kuri di ase, no matter what you have done, what kind of things you have gone through, the Lord still loves you. The Lord still loves you. Isor laga apni ekta galti hoi jaise, Isor laga morom toh apni nimite khotom hoi jaise, eneka nohoi de, eneka bhabna nokuribo. Yet again, He has done everything. The Lord does not care. Tai eku care nakure. You know that? Isor care nakure tai. The Lord has given His everything. Tai laga jiban tak di jaise to, everything kori do ase to. Jiban tak di jaise to. Apni keneka tarika pa morom kure. Etu karne moi hoishe koile to, moi laga jiban te koa nishina, moi laga baba laga morom ki ase moi najane. Moi laga ama laga morom ki ase najane. Hoi, hoile bi Isor laga morom toh bhal ase de koi kena moi apni khan ke janai di ase de. Isor laga morom toh asurit ase. Bhabna kuribo napare laga ase. Etu akash, etu prithibi, sansar pura likhile bi khotom nahoa laga morom ase de, Isor laga morom hoishe koile toh. Etu karne, my dear brothers and sisters, aji rati moi kobole mon thaka toh, ami duijon Isor laga morom te rely kuribo de. Aji toh first night ase, etu karne ami khan khali etu gather kurise, Isor laga morom samjhai dise. Kali moi onurodh kura ase, moi kali request kura ase, jodi bimari manu, oppress hoi kena thaka manu khan ase koishe koile, anibi de. Mon down nakuribi, chutu nakuribi, etu ami pa bhal kuribole nohoi, hoile bi etu hoishe toh Jisu Krista pa hi kam kuribo. Etu karne etu open invitation sob ke di ase. Matthew 11:28 tu koise, "Come to me, all of you who are weary and laden." De, chinta hoi kena, khang bhari hoi kena thaka, nijor